Pamiarsa, rauh mangkin Bali sampun ngawit nglaksanayang PPKM level 3. Parindikan inucap kabaosang oleh Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan ring tanggal 13 September warsa 2022. Wedar ring keterangan pers virtual ngenenin evaluasi PPKM Jawa Bali, Luhut sane sapisanan pinaka koordinator PPKM Jawa Bali maosang, ri sajeroning penampen COVID-19 Jawa Bali sampun nyihnayang kahanan sane sayan mecikang. Pamekas ring Jawa Bali, kauningin kasus tedun 96%, yening saihang ring tengahing bulan Juline lintang. Pada penerapan PPKM dilakukan hingga minggu lalu, pemerintah akhirnya berhasil menurunkan Provinsi Bali menjadi level 3. Sehingga dari 11 kota kabupaten level 4 pada minggu yang lalu, pada hari ini jumlahnya berkurang menjadi hanya tiga kabupaten kota saja. Hal ini merupakan buah kerjasama semua pihak yang telah bersama-sama menjaga kondusivitas pemberlakuan PPKM. Sadurungnyane, ring pamargin seselah awukune lintang, Menko Luhut narkayang Bali pacang tedun level ring wuku puniki. Antuk periode 7 kantos 13 September, Bali sane pinaka daerah aglomerasi Jawa Bali wantah situnggil sane kantun nglaksanayang PPKM level 4. Ring kahanan mangkin Bali sampun kauwah ke level 3, artosnyane sia wewidangan aglomerasi anutin Inmendagri nomor 39 warsa 2021, indik PPKM level 4, 3, 2 ring Jawa Bali, nenten wenten sane nglaksanayang level 4 ngawit periode 14 kantos 20 September. Kawentenan sia aglomerasi inucap luire Jabodetabek, Bandung Raya, Semarang Raya, Surabaya Raya, Solo Raya, Malang Raya, Kabupaten miwah Kota Magelang, Daerah Istimewa Yogyakarta saha Bali. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.